Ay, mga kachoy. O, adi hi Tatay Pidot. Nangangawil hiya. Sibad, sibad. Man, amo it iya nasisibad, mga kachoy. Tingag. Dadaupon ta pa, mga kachoy, dadaupon ta pa. Tan-awon ta kun ano it iya ginpapaon. Tambang kuno, mga kachoy. Ano, amo la it iya pag-iitsa. Pilak ta po. Gamay pa gud nasibad. Hala. Iya. Ay, gamay pa gud. Amo it iya dinhi pakabuhi, mga kachoy. Pangawil. Paglulurop. Adi, mga kachoy, dadaupon ta hiya. Kun kikitaon ta kun damo it iya sibad nga isda. Aw. Ho. Amo it pagkukuan, mga kachoy, pagkukubit. Ano ka nga oras nga nakakuan? Ano ka nga oras gumikan kanina? Adi, mga kachoy, it iya sibad, amo ito. Mga itom. Mga itom nga isda, tawag amon ini, mga kachoy, tingag. At iya mga pauno, mga tamban. Tapos adi iya ibabaligya. Ha, sibad kuno. Ha, o, mga kachoy. O, amo ito it iya nasisibad. Pira naman gihapon nabibinta nimo kada adlaw? Adaw. Sibad na liwat, mga kachoy. Amo ito it iya sibad, mga tingag. Mga kachoy, it iya kuno nakikita kada adlaw, danay kuno nabinta hiya hin 100, danay kuno hin 50, ira pambugas. Amo la kuno it iya nakikita didi ha kuan, baryo. Daw, di pa man kita na-improve, mga kachoy. Pero sisikapon ta para kita makabulig. At niliwat, sibad niliwat, mga kachoy. Mga tiya, kuan. It iya pa gud bugsay, mga kachoy, uho. Hala, hala. Amo it iya, kuan, bugsay. Gutiay. Ay, mga kachoy, pag makabiling kita hin maupay nga trabaho, bubuligan ta hi Tatay Pidot. It iya kuan, no, ginpintaran la niya para singon nga maupay pa. Pero sakob, oh, may mga bari-bari na. Ito man dito sakob.